Rafiðfræðingar eru eftirsóttir starfskraftar á vinnumarkaði, sérlagi inn á verkfræðistofunum, þar sem við vinna með verk- og tæknifræðingu, við hönnun, raflagna hönnun og lýsingartækni og ýmislegt fleira. Ég er rafvirki og rafveituvirki og mér langaði að sækja mér meistararéttindin. Þetta fyrirkomulag hentaði bara mér mjög vel. Það er námsgreinar sem kenndar eru í rafiðfræðinni, það eru almenn rafmagnsfræði, það er stafræna tækni, það er raflagnartækni, inntölvustýringar, rafmagnstækni, sem sagt þau sem tengjast þeim atriðum sem rafiðfræðingar þurfa að sýsla með í framtíðinni. Þetta hentar mjög vel fyrir vinnandi fólk og fjölskyldufólk. Á þessu tíma vann ég mikið út á landi, maður tók bara tölvuna með og vann þetta á kvöldinu og svoleiðis. Planið er að halda áfram og klára, fá meistararéttindi og tekniréttindi. Eins opnar þetta fyrir þann möguleika að maður vildi fara sjálfstætt.